je suis ressuscité. Je suis le ressuscité, et de tout mon être jaillissent des fleuves de vie divine. Ma victoire appelle l'âme. Viens, ma toute belle, viens dans mon jardin. L'hiver s'en est allé. Je suis la résurrection et la vie. Quiconque vit et croit en moi aura la vie éternelle. Je ne suis pas ressuscité pour moi. Je suis ressuscité pour l'âme, pour qu'en moi, elle renaisse à la vie. On ne te nommera plus délaissé. On ne nommera plus ta terre désolation, mais on t'appellera mon plaisir en elle. Et l'on appellera ta terre épouse. Car l'Éternel met son plaisir en toi, et ta terre aura un époux. Je vais maintenant chercher le cœur de l'homme, je serai son époux. Je le veux pour le cacher dans le mien, qui bat à tout rompre. Rompre la froideur des âmes séparées de Dieu. Rompre les chaînes du mal autour d'elles. Rompre les violences de la volonté humaine, de la chair et de ses ambitions corrompues et lui redonner sa liberté. L'amour ne peut être sans liberté. Et pour soutenir un si grand bien, j'ai préparé l'âme par la rédemption, afin que lavée, dépouillée de ce qui n'est pas de moi, elle puisse recevoir le don suprême de sa réconciliation avec mon divin vouloir. Si la rédemption réalise les fiançailles de l'âme, ses épousailles sont sa pleine communion à ma divine volonté. Aujourd'hui, viens tout contre mon divin cœur. Ne dis rien. Restons unis un instant dans le silence. Je me languissais de ce jour, de ce moment. Puis donne-moi ton cœur et permets que j'y mette le mien. Tu verras, dans cette communion, on finira par ne plus savoir qui détient qui. Ne sois pas impatiente, mon âme, mais viens et suis-moi. J'ai beaucoup à faire en toi, beaucoup à donner et beaucoup à prendre. Beaucoup à prendre et beaucoup à donner. Je suis celui qui est. Oui, nous fêtons la victoire de Dieu. Laisse-la en toi s'épanouir et à ma ressemblance te façonner.